Ntawm kuv tsev no muaj ib tsob taub, ib tsob taub ces nws txi tau ib lub taub nyob no. Lub taub no mas tab tom ntxim qab. Lub taub no ces yog muab hau noj ces tsis chais tawv li na. Mos mos lub taub no na. Cas txi tau ib lub nyuam taub nyob no ntxim qab tshaj plaws. Ces kom ob peb hnub loj loj tso mam li tuaj de noj lub taub no. Tsob taub no ces yog nws tuaj nws noob na. Noob no ces muaj ib tsob pos, ib tsob cov niag txiv no yog txiv pos daj, cov txiv pos daj tus tuam qaub no. Txiv txim ob peb hnub no, ob peb hnub ces nws daj daj cov txiv no. Ntev tshaj plaws li os, tsis tau pom cov txiv no. Tsis twb muaj kaum tawm xyoo no pob tsis tau mus de cov txiv lawm tus qaub no. Los nyob tsev no ces ho muaj ib tsob tuaj ntawm no ces ho pom cov no ces hnub tau tus qaub noj na. Saum no tab tom txi txi txiv me me ais no ces lwm hnub mam li loj zus loj zus li ob co hauv no na. Loj tshaj plaws. Qhov no ces tau noj lawm. Hnub no ces nyuam qhuav los nag tag nrho, los nag tag nrho ces lub ntuj tshiab tshiab li no. Los nag tshaj plaws li os. Tab sis nag tus ces lub ntuj ho tshiab khiv li no thiab. Kuv tso kuv tsob taub no thiab kuv tsob txiv pos no lawm hnub thiaj tau saib. Thaij kuv lub taub cia hnub kuv thiaj tau saib.